tabuk, ya, BUC phaijak, BUC bo thokjanani. Ano vlog nai chwng sak, tini shooting ni vlog nuknai. Ar thokjana phaijak. Pagoda tongo. Tabuk ani first shoot wngnai do bike bai. Hinkhe already ang yang phaijak. Khe mwnai ano belai khe help khaikha tini. Hinkhe ang call khaikhe se ang ma nokhornai hinkhe ang bagwi vlog naitongdi. Kaham khai chwng khaina naitongo music video norok nukmano kaham khai Tiprasa music channel o. Scene shoot o tongo. Dara khoro gara thwngya. One sunglass khojajak le na khitar mani. Te khoroksa nai jo aske rest khayo bwkha aram shooting joto sai ye dare. Wa na le bo. Nung bo din na he to bona de. A to khoge ti sanai. Shooting choli tongo, ta bwrwini paikha. Ani to already pai paikha. E close na dia tikhai. Not cameraman. Legend cameraman. Action takhai bro muni jido kaham kai. Ready, ready. One, two, three, start. Hankai. Dodi, dodi. Ready. Atikai. Producer. Mego khadi khaidi se to nai tongo buini vlog. Cameraman se time pass khai toro. Video tisana khe sausa. Oho, abo mani khum mani ma khorang. Mane ang naithok di mana nai hini video khaidi nai khai man puja pro. Oh. Ang buma hwnga ta. Kisa le ang masa. Shooting to khai tongkho. Tini pa paino paiya saimiya, salsa bai painani bagwi kiya try khai tongmani doi. Khe nokno to phunukmai yang se, o yang shoot khai tongo. Khe ang kisa berai nai tongo, yang bandri bandri. Tamo khe bus bagano ani mote khe location se kwrwi jak wng thangkha, chwng phaimani location kwrwi ang se khainani jaga. Obono oro se oro se khe gugurwi kisa kisa khe khaima tongo tabuk. Hwnkhe phaisok rest khai tongo. Actress makeup khai tonglaikho. Sadi paikha ang, ta nai rok khainai tongo sadi. Paikha dara ang tiko mai musi musi tabuk khainai nai tongo. Hokono ta. Ang chini actor khanai rajak tok. Khanai rajak o? Khanai rok salwi tongo. Khanai rajak tongo. Nwng tam thangno sai ta, nwng bo. Khanai rajak tongo. Kirichar phai de aro. Hariyanga. Kirichar phai de. Chwng tabuk borok abo jaga mung to sukumo. Gandhigram sokpaijak, next shot khe bui joto sino, ang sim siniya. Tini first time sok kaya. Oro phaikhe riphikjak do, haiphano swngkhe riphikjaya ta. Hwnkhe norok. Hwnkhe, se oro ta shoot khainai. He, yang ore shoot khai tongo. Hello guys, nare watwi se phai tongo. Watwi wai bak tokha ja, oja thalai te oja watwi wai jaga. Watwi wai tongkha. Ba, sadi kotorma. Gari o se mobile plok ka bo. Are boro shoot khai tonglai. E nareng sade pelen kotorma lai thangkha. Paikha ta chwla na haino. Tini phaimani.